Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Sui Palemia, o lau Afioga foi i le Minisita o Tupe Maua o le tatou atunuu ma tiute, lau Afioga Honourable Minister and Deputy Minister, Prime Minister of the Independent State of Samoa, lau Afioga Tuala, ia po o lau Afioga foi i le Saolii, le Alii o Aiga, Tevaga Iosefa Ponifasio, malo le soifua manuia. Aumaia le avei, tatala mai, aua le faafofoga maua a le atunuu ma lana sila maimoa mai tafa e fia o le lalolagi. Talofa lava. Sa faatalofa atu Savea, malo lava mo le auaunaga i lenei itula o le aso. Faatalofa atu foi i le mamalu o le atunuu o faapena ona maua lenei mafutaga matagofie i lenei itula o le aso. Ia, momoli atu le faatalofa, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Alo, faafetai tele lava mo le taimi ua faaavanoa mai, aua foi le faafofoga maua a le atunuu i nisi foi o mataupu o lo o feagai ma lau Afioga i le Sui Palemia a o toesea le Tamaitai Palemia i le atunuu o Angola i Aferika ona o nisi foi o fonotaga a Taitai o Malo o le lalolagi. Ae e i ta talanoa, po o se mea tau faafefe ea le, le mea lea na tulai mai i le lulu o le mafuie malosi lea na i ai. O le a se tala mulimuli mai i lenea, lea vaega i lau Afioga i le Sui Palemia? E le o se mea tau faafefe, Savea, e moi le mea. E, ioe, e fai lava sina tau faafefe tagata foi. Ia ma o le isi mea, e toe maua ai lagona, pei e toe tomanatu ai foi i le tulaga sa i ai le tatou atunuu, ia ma ma lena vaitaimi o le tsunami, na tele foi soifua na maumau ai. Ia, pei o le tulaga lena sa tau i ai lava sina lagona faapena, ia ae faafetai i le Atua e le i tulai mai se masei. Ia, malo, faafetai. O le tatalo foi lena ma le faafetai i le Atua e le i ono tulai mai ai foi ia ni lapataiga i tulaga o ni galu malolosi po o se galu lolo, ia ma nisi foi tulaga e faaleagaina ai ia le siosiomaga, ia ma aafia foi ma le peti o tatou tagata, pei o le agaga faafetai lena. I lau Afioga, o a mai lou feagai ai ma le atunuu, ia aemaise foi fonotaga o lo o faatino e le Kapeneta i le taimi lenei, a o toesea le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Taitai o le atunuu i ana fonotaga i Angola? Ia, faafetai Savea. O lo o sologa lelei lava tulaga o le tatou Malo. Ia, e silafia foi e lau Afioga ma le faafofogaaga a Samoa. Ia, o lea o lo o matou i ai ma le Kapeneta. E le na o au o lo o faapena ona lavea i le faamuli. O lo o matou galulue soosoo tauau ma nai ou uso a Minisita, ia faapea foi le Kapeneta. Pei o i ina e soalaupule ai le tele o finagalo. A o le tulaga ia o galuega fai i lea aso ma lea aso, o lo o mafai lava ona faatino lava le galuega a le Minisita ia, ia e pei ona tofia ai ma valaauina ai le Minisita. O lo o sologa lelei mea uma, o lo o le toe mamao foi ae toe taliu mai le tatou Palemia, ia, ae o lo o sologa lelei mea uma. Vagana ai Savea le Toa Samoa lea ua vevesi le atunuu. Ua le mo. A o le mea ou te fiafia ma ou faafetai ai, o taua lea na ta mua i malae foi i le talanoaga i lena taimi i le faamatalaina o lagona. Aua ua oge upu nei i le tulaga o le faamatalaina o le agaga o lea aso. Aemaise o e sa e tūtū ai i autafa, sa ou manatu e a foi le le taualuga i ai ia, a laga o lea ua e laga nei la le mataupu o le. O lona uiga, o le a ta amata mea la i se tala fiafia, o le a ea se tala, lea ua tau laumanuia o lau Afioga o lo o feagai ma le Kapeneta. Ia ma ua tasi moemoe tau i se taimi o i luma, se i aumaia le tofa ma le faautaga se i faafogafoga le atunuu, o a ni fuafuaga o i ai i le taimi lenei? Ua maua ea se tou feiloaiga ma le Pulega o le Lakapi Liki mo le agai i luma mo tatou tama? E Savea o lo o na maua le matou feiloaiga ma le Pulega. O se lagona foi e faagaeetia ina ua oo mai le Pulega ma matou feiloai, ua faailoa mai le latou tapenaga ma le tulaga o lo o i ai le tapenaga. Savea e le faigofie le tapenaga, le faatinoga o fesootaiga, ia ma feutagaiga ma nisi foi o i latou o lo o taumafai e aumai le au. Ua faaali mai le latou fuafuaga ona o le taimi e taua i fuafuaga faapenei. Mulimuli mai le tupe, a ia faavasega loa le tulaga o le tuai taunuu mai, ia ma fuafuaga e faatino i le ala mai iinei i Samoa, ia aemaise foi le taunuu mai i Samoa ma le toe taliu atu i Ausetalia. Savea o lea ta te talanoa, ona na ou valaau i le Failautusi Aoao o le Toa Samoa. O le avanoa lenei e tatau ai ona susu mai se i avatu se tala mai le Pulega, ia aua foi le latou tapenaga. Ona e silafia e lau Afioga, o au e gafa ma le Malo. Lea la ua maua mai le tala fiafia i le faafofoga mai foi a le atunuu i lenei itula o le aso. O lea ua on way mai le tatou Failautusi Aoao. O lea ua loo agai mai i le mea lea o te i ai. Ia, atonu e fai se ta break i le isi 10 minute. Ia, na taunuu mai lea o le susuga ia Tuiletufuga Fritz Tuiavii. O ia lea o lo o gafa ma le polokalame. Ia, o se tala fiafia lena Savea. E le aoga ona ou toe talanoa i le mea lea. Ioe, e tatau lava ona talanoa sao atu e o lo o gafa ma le tapenaga. Ia, ona manino lea foi lea o le nofo silafia a si o tatou atunuu. O au i le taimi lenei, ia pei ona e saunoa ma e faailo foi, o lo o talia e le Malo le fuafuaga mautu a le tatou Pulega, aua se finagalo o le Malo. Ioe, o lea la e ua ou manino i le polokalame, ia e ao lava ona ave i luma o le Kapeneta, i luma i lumamea, aua se soalaupulega a le Kapeneta, ia ona toe avatu loa lea, ia manino atu le finagalo o le tatou Malo. A o le taimi lenei Savea, ia ua vaovaogata tagata. Ua oo i le au faasalalau, ua tavili mai, ua ta le iloa le tala o le a fai. Ae pei e ao ona nofo silafia le atunuu, o lo o fai lava le tapenaga a le Pulega. A o le taimi lenei, o lo o talia e le Kapeneta le fuafuaga lea o lo o talanoa atu ai nei, ou te iloa ua le toe mamao i le aso Lulu o le vaiaso nei, ia ona faaoo mai foi lea o le latou pepa i luma o le Kapeneta, ia mo se finagalo ma se faaiuga foi a le Kapeneta. Malo, malo faafetai. O lona uiga la, 99% o lou talitonuga e faamalosiau foi la i le faafofoga mai a le atunuu e oo lava ma taliaina e le Malo ma lau Afioga faatasi foi ma le Palemia ma le Kapeneta le faaoo atu o tama fanau o Samoa o toa ia o le Toa Samoa i lo tatou laufanua ma eleele o Samoa i se taimi lata mai ia e lumanai. O lau talitonuga e 99%. Ia, atonu foi o lou talitonuga lena. Matau foi, matau foi Savea. Ia. E i ai lava, e le faatafa le tatou Malo i fuafuaga lelei ma mea lelei nei. Aemaise le matatia ua ausia e le tatou Toa Samoa ma le Pulega o le faalauiloa o le tatou atunuu. E le mafai ona e tuua se paketi i talage o le mea lea ua oo i ai le taumafaiga le faaeaea a le tatou Toa Samoa i si o tatou atunuu. E uma le paketi a le Ofisa o Turisi i le tausaga atoa, e le taitai maua le exposure lea, e le taitai maua le faailoa silisili lea ua mafai ona ausia ma faatinoina e le Toa Samoa by reaching the grand final i le lalolagi atoa. O le isi na itu, o le isi mea Savea, o lea ua uloa mai le Pulega, o lea o le a tapena le au mo le isi World Cup, le isi ipu o le lalolagi. Manatu la o le Pulega, se taimi foi ona saunoa atu lea o le Failautusi, o lea ua amata tapena le Toa Samoa mo le isi World Cup i le 3 tausaga. Ia, o mea uma lava nei, e tele ia o le aoga o le omai o le au, ae pei ona ou fai atu, ia, o lou talitonuga, ae o lou talitonuga foi lena, a o se finagalo o le Kapeneta, ia, I can't wait. Se i tuu atu le mataupu i luma o le tatou Malo, ia, mo so latou faamanuiaga, ia, aemaise foi, ia, o le tulaga o mea faapenei, ia, e fuafua lava le lelei o faaiuga ma le tetele o faaiuga i luga o le seleni. Malie. E pei o le isi mea lena e ao ona faailoa atu le tulaga lea. O le a se ituaiga paketi o lo o silasila i ai lau Afioga ma le Kapeneta e ono, aua lea ua e saunoa nei, e, there's no worth of money that compares to the value of exposure to the world. Lea na fai nei e le, a o sina, na o na faamatogi mai o sina mea mo pasese o le taunuu atu, o le nonofo i faletalimalo, o le fetaaloloai. A o le a se, se tagai i ai i sina, na o se vaega lava e, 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 e silasila ma faalogologo atu i ai ia matou nei i fafo, aemaise Niu Sila nei. Masalo o le a taoto le vaega a le Malo, Savea, Ia lei. Ae o le tauaofa'i lea ua faailoa mai e le Pulega, e galulue faatasi ai le Pulega ma le tatou Malo, e 1.5 miliona. E fuafua lea i le le vaa foi lele togipau, lea e charter mai Ausetalia ma ma foi nei, ma e sau sao i inei i Samoa. O le mea lea e fia faailoa atu, e 1.5 e aafia uma ai lava ia fesootaiga ma le faatinoga uma lava o gaioiga ma le mea e minoi ai le au pe a taunuu mai Samoa. Ae e 1.7 pe a faapea e afea ia Niu Sila po o Aukilani foi i le taimi nei. Lona uiga, i se taimi ona saunoa atu lea, lea ua manino ua taunuu mai le le failautusi o le Toa Samoa, ia, e lelei pea ona fai pea se lua, se lua fesootaiga pe a, pe a uma lou taimi. O lea ua i totonu o le studio nei i le mea lea ou te i ai. Ae pei o le tau lena, o le 1.7 pe a faapea e aafia ai ma Aukilani i le, le taimi foi lele e sau, e toe foi atu le vaalele, e i ai la le sina vaitaimi lea e fai ai le transit. Pe 8 ea itula, ia o le taimi lena mo outou i Aukilani, ia e feiloai ai ma le tatou au. Malo, malo faafetai. Ua pei o le mea tonu lava lena na ou fesili atu ai. Leaga o lea ua faafofoga mai Samoa i Niu Sila nei, i le atunuu atoa, a leaga o le mea lea e eseese ai Aukilani ma so o se isi lava aai i Niu Sila nei, lau Afioga i le Sui Palemia. O fea lava e agai i ai, e ai taunuu mai lava i Magele i Aukilani, o le faitotoa o le lalolagi i Niu Sila nei. Ia, o Aukilani la, e ese mai Christchurch, e ese mai Wellington. O i nei e gapa ai taligamalo ma sailiga seleni. Pei o le ala lena o lou fesili atu, o lea ua vaavaai atu nei, I am inundated with emails and also texts and phone calls. People are pouring in their support. A manao e fai se matua sue se tupe e maua ai se pulu lole a kama ia. E talitonu i ai Tuala i le mea o le a fai e Aukilani aua leaga o le o le aai fai mea ma fai tulou vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Malie, moni lava Savea. Ia, ae pei o le mea la lena, ia ua e faafofoga mai la. E, e kasi lava le aso e fai ai le tatou telefoni po o se tatou social po o se tatou mea faapena ae maua se tatou 300,000 e oka oka lena mea e faaafe ai a tatou tama, aua o le talitonuga lena o lea ua i ai nei, e tatau ona afe mai tama i nei, ma e le e tuumamaina la e Aukilani ma Samoa ma le Pasefika o lo o alaala i Niu Sila nei ia le faataliga o le au. Ae faafetai o lena ua taunuu atu le le Afioga ia Tuiletufuga Tuiavii Fritz o le failautusi lea o le tatou Faalapotopotoga o le Liki i Samoa. Taua tele le vaega lea. O lona uiga la i lau Afioga le Sui Palemia, o le mea lea e e ai nei le toeaina lea o Tuilaepa ma faaleaga le Malo, fai mai ua tau leai ni atinae tou te faia, e oo foi i le aumaiga o tama i Samoa, ua le mafai ona aumaia le toa aisea, fai mai leaga ua matitiva le Malo, ua leai se tupe, ua gau, ua leai se tupe. Se i saunoa, sa e saunoa foi Tuala i le isi ta talanoaga i le 2 i le 3 vaiaso ua tuanai atu, o lo o i ai tupe faaagaaga a le Malo. Saunoa e toe faasao le mataupu lea. Ia, e leai se tulaga faapena faapea ua leai se tupe a le tatou Malo. O le fuafuaga a le Malo na fuafua i le tupe lea na pasia i le Palemene ia Iuni i le tausaga i le tausaga nei. Lea ua tatou folau mai ai i lalo o le paketi lea, se i aulia Iuni i le tausaga fou. O lo o faagasolo lava le tulaga o le paketi lea. O lo o lelei foi le aoina o tupe a le tatou Malo. O lo o mataituina foi le alualu i luga o le alolofa mai o tupe lafo mai mai fafo mo tatou aiga i nei Samoa. Ia, a fesili la, o fea la o alu ai tupe ia e leai ma se tulaga faapena. O le atonu lava o sona ia taofi lea, ia ae o lo o maua lipoti, o lo o update pea le tatou Malo i le lipoti foi o le fuafuaina o le tamaoaiga o le tatou atunuu, ia aemaise foi le tulaga o tupe o lo o i ai, le tulaga o lo o i ai le faasoa a le tamaitai Minisita o Tupe ma lana Matagaluega, ia o lo o faapena foi ona silafia e le Central Bank, le Faletupe Ogatotonu o Samoa, o i ina o lo o i ai le tupe faaleoleo mo le tatou atunuu. Silafia foi, o le tele o tupe e lafo mai i nei Samoa, o le maualuga foi lena o le tatou tupe faaleoleo o lo o i ai nei, o lo o vaaia e le Faletupe Ogatotonu o le tatou Malo. Ma o le tupe lena, e le tago i ai se isi, e taofi mau, e faaleoleo, ia, mo ni aso faaletonu. O le tatou teugatupe lena ua taua nei o le foreign reserve, aua o tatou tupe e lafo atu i Samoa, ia ona mafai lea ona aveese ai le international exchange rate, ia ma tuu ai mo tatou teugatupe faava o Malo mo aso faigata, ia ma oka atu ai ia isi foi ia tatou oloa e manaomia pei o suauu ma penisini ma tulaga faapena. O le sao lena, Tuala? Aua, o lea lava, sao lelei lou finagalo Savea, o lena tonu lava, ae aua le faapopolea le tatou atunuu. Malie. Ia, ne i avea foi se mea ua faaleo e se tagata e toatasi, ia, ma mea e faapopole ai fua. Leai, o lo o i le Palemia ma le Kapeneta le faasoasoaga o tupe o le tatou Malo, o lea lava e savavali i luga o fuafuaga lelei pei ona pasia mai e le tatou Palemene ia Iuni i le tausaga na tea nei i le Tala Faatatau o le Tupe. Malo faafetai i le tulaga o le tatou oka oka e. Ia ua e vaavaai nei la i le ma ua matua ola mumu atoa uma mai ia tatou laina e 8 o le Radio Samoa, pei o mumu foi lele o le afi seoli i tagata o lo o valaau mai, ae o lo o fia valaau mai mo ni a latou fesili e uiga i le faamata a taunuu atu le tatou au le Toa Samoa i le atunuu, e maua se avanoa e o ai e tafafao i le motu tele i Salafai ma oo atu foi i Puleono. Se taimi faalauaitele atu e le Failautusi le fuafuaga ua taoto nei mo le au, ae o lea ua manino mai o lo o i ai se aso faapitoa e malaga atu ai le au. Ia, e momoli atu foi le faafetai i le tapuaiga a Salafai, nisi foi o le tatou atunuu ua le mafai ona auai mai i fuafuaga foi i Upolu nei. Malo, faafetai. O toe tata'i lou mafaufau i le taimi sa o e tula'i ai eleele o le o Peretania tele, o se tasi o atunuu sili ona malosi, the Great British Empire. Ma e sa tatou ola faakolone foi ma pulea i tatou e tauala atu i le pulega a Niu Sila. Ae i le taimi o le taaloga, lea na matuai kolone ai ma pei e foliga faapena se mafaufauga. We have turned the tables in terms of colonization ina ua tatou faatoilaloina e tauala atu i taaloga Peretania tele. O le a sau psychological assessment and analysis o lena mea? E moni le mea ua e saunoa ai. O foliga vaaia ia o le atinae o le tatou atunuu, le tuputupu ae o le tomai, ia, ma uiga ia o le Samoa e finau. E moni lelei, o tatou sa i lalo o le vaaiga a Peretania, lea na tuli mai ia Niu Sila e omai e vaai tatou. Ae peitai, o foliga le taimi na ou tu ai i le laueleele, ai, leai ua ou tu i le ulu o Peretania, vaeatu lava le faafofoga mai a le atunuu. Tusa o se mea e faapuupuu atu ai se lagona, ioe. Ae faafetai i le Atua, atonu o le tatou talitonuga, o le tatou faatuatua, lea na o le 60 tausaga lea na tatou ese ai ma tatou tutoatasi. Ae maoae le tulaga o le tatou o atu i Peretania ma tatou manumalo i le au o Peretania. A o ai lena e sa e i ai i o lau Afioga? O le a ni lagona o nisi tagata sa outou talanoa o tagata o le atunuu ma o le Peretania tele lea sa mafana la outou talanoa ma mafutaga. Sa faaauau pea lena mea ina ua uma le taaloga ma ua iloa ua matua toele ia Peretania tele. Ia, e silafia foi o le lagona o atunuu tetele nei, o latou lava e, o latou lava e maualuga. O latou lava e malolosi ma, ia e le mafai ona tatou aveesea, leaga o le, o le mentality lena faakolone lava lea na omai ai pulea le lalolagi e Peretania. Ia, i le taimi e le i amataina le taaloga, ia e pei lava o latou sa lagona lava le, le ituaiga talanoa lea. Talanoa lava o latou e a, a, ina ua maea le taaloga, ia e matautia le mea, e le i umi lava ae ae taape. Ioe, e le i umi lava ae taape. E le i taape gugu lava. Ioe, na ou lagona lava i lou faalogona i lou tino i lena taimi, le tulaga mo le mea tonu lava lea e tau o le malolo. Malolo ua faiaina, ia ua leai se leo. Ua kilia atu lava nai tagata ma vave o ese atu ma le nofoaga sa fai ai le taaloga. Ia, a o nai sa fai lava le matou fiafia ma matou feiloai lava ma nai tama i le aso lena, ia, a ua, ua taape Egelana. Pei ua pa le pomu ua, ua leai ni tagata. Ia, ae e manaia foi lena, ua malolo, e iloa e papalagi fai le mea na e tau o le, e Peretania, o le malolo faatamalii, ae le o le faiina faatamaitiiti. A, e sa, o le a sau vaai i lena mea? Ia, o latou e ona le taaloga Savea. O lea e matamata atu le lalolagi. A, ia, ou te iloa la e laloga le faanoanoa ma le tiga, ia ae le mafai ona fai ni uiga leaga o i ina e iloa ai mo le mea o le pau foi le maualuga mamao le mea e pau mai ai. Ae lelei lava le taape nunu, ae se i fai le fiafia a le Toa Samoa. Ia. Malo faafetai, ese le taua ua toe fafagu mai lagona. Ma o le mea lea ou te tau sao atu lava i lau Afioga i le Sui Palemia po o lau Afioga foi i le Minisita. Up to this day, it's still fresh and the Toa Samoa is still in our hearts right now. O lona uiga, e le mafai la ona tafiesea le lagona lena, ia aemaise o se tala matagofie i le faalogo lea ua laumanuia nei, ua outou talia, ia pe i ai foi se taimi o i luma, outou faasoa ma le Failautusi ma le Pelesitene o le Lakapi Liki i totonu o Samoa. Sa e vaai i nisi o alo ma tama fanau o le atunuu sa taaalo ma tautua i le manu Samoa pei o alo o le Tofa ia Tuilagi, se tama o Fred Tuilagi, o Henry ma i latou uma sa o lo ua nonofo nei ma maumau ai i le i le Malo o Peretania ma taaalo ai ia ma atinae ai o latou aiga, ia ma o ane tapuai ia le tatou Toa Samoa. Ioe Savea, o le isi lea vaaiga i se faamanuiaga foi o tatou alo ma fanau o lo o taaalo i Peretania, ia aemaise foi nisi vaega o le lalolagi pei o Falani. Na matou feiloai, matou feiloai, o le taimi atoa lava sa matou feiloai ai ma Lauaki, pei o ia foi lea sa, ia Fred Tuilagi, ia pei o ia foi lea sa sa faaolaina le sipili foi lea o tatou tama taaalo. E leai se taimi e e te vaai atu ai ua pau le sipili o tama. E ese foi le meaalofa a le Atua i lea tagata o Lauaki. E fiafia lava ia ma faafiafia, ioe, e manaia, it's a good person to be around. You know, o isi foi o alo ma fanau o le atunuu, ia pei foi o Junior Paramoa, toatele o latou na o ifo. Ia, o lau au la vaai, au vaai i tama taaalo nei, o lo o faapena ona faamanuiaina i latou i le taaloga. E alu lava lou mafaufau i se manuia o Samoa e tauala atu i taaloga. Ia lava. E i ai le manuia o alo ma fanau i taaloga. O le taua lea o le atiae lelei o taaloga i totonu o le tatou atunuu, ia ma ave foi le faamuamua i tatou tama taaalo, ia, so that we look after them. Malo. Ese le taua. E, ae e te le i afio mai i luga o le ta polokalame, sa ou talanoa ai i le mataupu lea, leaga ua sa'i le tele o le atunuu ina ua maea atu le fono lea a le Iuni Lakapi a Samoa, toe tulai mai ia Tuilaepa e avea ma Taitaifono mo le 23 tausaga o lana nofoaiga o se Palemia, o le 23 tausaga foi lena na avea ai, lea foi la ua toe filifilia ma tofia i le Taitaifono a le Iuni Lakapi a Samoa. Toafa isi faipule ma le aufaipolokiki o lo o i ai i totonu o le Komiti Faafoe. O lau fesili lava i lau Afioga i le Sui Palemia, se mea talafeagai lea ua i ai ma ia ma ia aufai polokiki i totonu, 24 tausaga o avea ma, failau, ma Taitaifono, ae na o mea leaga lava ia e tulai mai i le tele o tupe ma resources e avatu i le Manu Samoa ma le Lakapi Iuni, ae leai ni fua lelei o lo o fua mai. O le a se talitonuga i lau Afioga? Ua oo mai ea le taimi ua tatau ona faia se suesuega ia po o se suiga ma tafi esea, aumai nisi tagata faipisinisi e iloa faatamoe faapisinisi ia le Manu Samoa po o le Lakapi Iuni a Samoa? Ia, ioe Savea, e le natia o lo o i ai lava le toatele o lo o faapena ona talanoa i le tulaga lea. Ae Savea, o lau tali i lenei itula o le aso, e i ai le taimi o le Alii. A faapea e le o fua mai le tulaga o lo o i ai le tatou au, ia, ou te faamoemoe lava e ono i ai se suiga i se taimi e le o toe mamao. Ona o le taimi nei, ia, o lo ua, a faapea ua filifilia le susuga i le Tuilaepa e toe tulai mai i le Taitaifono, ia, ona o le Tulafono lava ia po o le faavae lava ia i totonu o le Lakapi Samoa i le filifilia lea. E le o i ai se tulaga foi lele o oo atu tele i ai matou nei i fafo, e leai se matou say. O lona uiga, o le tulaga ia o le filifiliga lea lava sa faasolo. Ae e i ai lou talitonuga, tatou onosai. Tatou onosai, e moni, e i ai foi le lagona faapea ua leva ona tautua ia Tuilaepa i totonu o le lakapi. Ae o le naunautaiga o le tatou Malo, ia fua mai le lakapi pei o le tulaga o i ai le Toa Samoa. Ae o le fesili tele lena, e fua mai la le lakapi i lalo o le taitaiga a Tuilaepa? Ia, e tali le atunuu i le tulaga lena. Ae tatou onosai, e le iloa pe o le a se finagalo o le Atua, ia e i ai lava suiga e tulai mai i taimi faapenei, o taimi o faigata, taimi na o le Alii. Malie, malo, faafetai. Taua foi le faafofoga mai a le atunuu leaga e le i leva nei lava. E na o le 5 minute na tatala ai le laina ma faasoa, aumai le tofa a le atunuu, ae silia i le 20 ma ona tupu ia calls ma o latou finagalo ma le tofa, ua tatau ona faaseetuagalu ma suia ia le pulega o le Fono Faatonu o le Lakapi Iuni a Samoa. E i ai le vaega taua lea ou te fia talanoa atu ai, leaga o lo o faaaogaina e Tuilaepa ma le HRPP se tasi o leitio mai Niu Sila, mai Ausetalia. Lea lava la o lo o talanoa i ai Tuilaepa ma faailoa i ai, e soli tulafono, soli faavae le tofiaina o le Malo o le FAST. Ae ua uma ona faataoto mai e le Faamasinoga o Talosaga Iloilo ma Talosaga Apili, ua faaleaogaina le iuga lena, soli tulafono, soli faavae. Ua aumai ma faatulafonoina e le Tulafono o le Court of Appeal, which is the highest court of the land of Samoa, ma faapea mai, ina ua faamalieina le Vaega 52 o le Faavae o Samoa, faapena foi ma le faamalieina o le Vaega 45 o aso e tatau ona fono ai ma taofa'i le Palemene, faatasi ai ma le principle of necessity o se vaega o le Tulafono e tatau ona faia ina ia nofo filemu, lea la ua faatulafonoina ai, a o lea lava o lo o pepese ai Tuilaepa i lea leitio e soli tulafono, soli faavae e oo mai le aso. O lau fesili la, lea la ua uma nei na faasala ai Tuilaepa ma le ala i le faamasinoga o le contempt of court. Lea la e faaauau lava e le ulugalii lea ma le polokalame lena mai Sydney, lea foi o lo ua tauvalaau ai lava. Tuala, o lau afioga o le Loia Sinia, malamalama ma ua aoaoina i tatou i le Tulafono, e tatau foi ona molia la le ulugalii lea i le contempt of court, i le pepese ai pea, pepese ai pea. It's a federal felony i totonu o Ausetalia, ae le o ano atu i ai le Malo o Samoa, aumai le tofa i le Tulafono i lau Afioga. Ia, e faateia foi au i lau fesili mai i le tulaga lea. Sa ou faapea o le fesili sa agai tonu lava i le mea lea o lo o faapea ona faaauau pea e Tuilaepa le tauimuina o le faamasinoga. E le natia lena mea Savea. Ua uma, ua uma pei ona e saunoa i faaiuga ua taoto, e le mafai ona toe tagofia. Ua uma foi ona molia Tuilaepa i le Contempt of Court ma faamaonia, ae o lea o lo o faaauau lava e ia e toatasi, e ia e toatasi i nei Samoa. Pei foi lele is a one man campaign. O ia lava lea o lo o saunoa ma tauave pea le tulaga lea i le le sao o nei mea. Na o ia lava. Ioe, e pei ona silafia, ia, sa la toalua ma le afioga ia Lealailepule. O Lealailepule na faatoese i totonu o le Palemene. Leai, ta te le o toe faalogo atu lava ia Lealailepule, atonu o Salamua moni Lealailepule. A o Tuilaepa, o lo o faaauau pea e Tuilaepa le tauimuina o le faamasinoga. Ma lea foi na ou faalogo talu ai nei ai lava i luga o le leitio lea ua e aumaia. Ae na lou faanoanoa lava Savea, leaga e le o le agaga lea o lo o nanau i ai le tatou Malo. O lea e manao le tatou Malo i le filemu o le atunuu ma le fealofani o le Palemene. Ae o le tulai mai o Tuilaepa ma ana faalauiloa ia, na o ia lava. O i, ou te manatua ai le ia tagata nei pe o Vladimir Lenin, le vaega lea ma Stalin ma Hitler. Tagata nei, e fai latou propaganda. Tina lava na le moi, ae a le talanoa i le taeao, talanoa i le po, toe talanoa i le isi aso ma le isi vaiaso ma talanoa ia, e pei lava e moi. O le faanoanoaga lena, ua oo le tatou faasoa ma le tatou fetaliai i se tulaga tau faasese. Ua amata ona aumai ia lagona ia faahitilā e fai ai le polokiki a le tatou atunuu. E le talia i Samoa, leaga o Samoa e faavae i le Atua. Aumai le agaga o le Atua e soki ai polokiki. O la e manino, a ta foi le toeaina i totonu o le Tusi Paia, o la e i ai mea e faavae ai ona manatu. Ae pei o le a fai faapea foi lele o le a tina ana le sao, a la ua fai ana o ia. Ia, e i ai tua mai o mea nei. Ioe, aua e toe oo loa i le faamasinoga le tulaga lea, ia e feoloolo le muamua i le lona lua. Ae tatalogo atu pea Masefau, pe a faafofoga, aua ou te iloa foi o la e faalogologo mai ia Tuilaepa i le ta talanoaga. O le tuualalo, ia alofa ia, saili le tofa. Leaga mo mea o le tagata e tau faasese pe tau faaleaga, ia na ua iloa le tala o le Tusi Paia. Ioe, e mamano ivi. Ia, la ua faamuta ai na, a o e foi o lo o fesoasoani i le faaauauina o le tau faaleaga, ia po o le tauimuga o le faamasinoga, e aafia foi latou. E aafia foi latou pe they are party to the crime. Or an accessory to the crime. Ia, e le alo la le Tulafono i tulaga faapea. Tusa o latou lea o lo o taumafai foi le faapupuna i luga le tau faaleaga lea, ia e leai la e le alo ia ave o le Tulafono. Malo, malo faafetai taua tele mo le faafofoga mai a le tatou atunuu. Samoa i tafa e fia, aemaise Ausetalia. Ou te manao ia te oe ina ia e malamalama lelei o le source of information e mai i totonu o le Malo, o le mea lena e tatau ona mulimulitai ai ia lo tatou atunuu ma malamalama lelei i ai e fai ai lau faaiuga. O le a ta taualuga i le aso lenei, o le aso e faamuta i ai le 16 aso lau Afioga i le Sui Palemia, le malu i fale. O se polokalame taua i lou mafaufau, faapena foi i le tulaga o le va nonofo o Samoa, aemaise o le taofiofia o le sauaina o tinā ma tamaitai aemaise o teine laiti seia oo lava i fanau, se i aumai le tofa a le Malo i lona lagolago, a o a nisi polokalame ua faataoto ina ia ave i ai le faamuamua i le faafitauli lea ua tulai mai. Savea, o le isi lea polokalame po o mataupu ogaoga i totonu o le tatou atunuu. Ma e e le o se mea e mafai ona foia i se taimi vave, ae o se mea e tatau ona ave i ai le faamuamua a le tatou atunuu. Malie. O lea lava o lo o lagona pea i finagalo o le Kapeneta le tulaga lea. Lea foi ua i ai le tatou 16 aso malu i fale. Ua ave i ai le faamuamua a le Malo, o lo o i ai le polokalame o lo o faasavali nei, o lo o lagolagoina e le tatou Malo, Savea, ma e le tolerate ina e le tatou Malo lenei mea o le sauaina o fanau, o tinā, ia, po o tamā i tinā, tinā i tamā, tulaga faapena, o le mai i totonu o aiga ma nuu. E le alofia la e le Malo le tulaga lea, o lo o lagolago pea le Malo, o lo o i ai foi polokalame o lo o faataoto mo le alu i luma, e le faapea na o le 16 aso, o lo o i ai tapenaga uma a le Malo ua uma ona faataoto ina ia taumafai lava ina ia faafoia le tulaga lea ma lea faaletonu o lo o faapea ona tulai mai. Ae aafia ai o tatou tinā, tamaiti, ua pisi ai le faamasinoga, ia, ae ou te iloa o le a laualuga i le silafia ma le faalauiloa o le taua ia tatou o ma tatou manatunatu i tua o tatou mafaufau o se mea e le tatau ona fai, aemaise lava le itupa o tatou, Savea. Malie lava. Aemaise ua tatou tulalata o le taimi tonu lava lenei i le tele o suesuega ma survey ma research e tutupu mai ai mea faapenei. O aso fiafia, o aso e tatau ona maua ai le maopoopoga i totonu o aiga, a o aso nei e oti ai le isi tinā ae tiai le fanau ae alu le tama e falepuipui. A o nisi o faalavelave tutupu mai i le itupa o tinā ma tamaitai. O le a sau fautuaga ma se aveai i le faafofoga mai a le atunuu, aua e le gata i Samoa, ae faapena foi i aiga o Samoa ma le Pasefika i totonu o Aukilani nei ma Niu Sila nei? I le i lau vaai, e leaga e lautele le mataupu. O le tulaga lea o le ava malosi, e i ai lava le sao o le ava malosi i fuafuaga i mea e tutupu mai i totonu o aiga. E i ai lou talitonuga, a faamama le ava malosi i lenei taimi o aso fiafia ma ia, ou te iloa o le a i ai nisi foi o le a laveai mai ai i faalavelave i taavale, ia o sauaga i totonu o aiga. Ia o le tatalo lena, tatou alo i le ava ma fai le fiafia, a ia tatou iloa le mea e gata ai. Kolosi ai le laina, ia tatou iloa le mea tatou te le o ai e ave le taavale, ia tatou te iloa le taimi e le e tatou taumafa le ava ina ia maua lo tatou fiafia, ae aua ne i maua le tatou ita. A faapea o i ai se mea o faaletonu i le va o le aiga, aua ne i tagofia le mataupu lea pe a faapea ua i luga o le ava. Tatalo atu ai, ia, o lo o i ai alii o leoleo ma tulaga foi o tatou Tulafono, ia, e oo mai lava i le Tulafono, ae pei o le mea mulimuli lea, Savea. O le mea muamua, o lou taumafai lava o oe ia, ia aua ne i tupu. Aua ne i tupu. Ioe, ia fofo lava e oe, ae aua e te alu ma lou faamoemoe e te alu e fai le mea lea na e sau ai laia. Leai, taumafai e faamuamua lou aiga. Malo, faafetai taua tele. A message for Christmas and New Year and also the festive season. Aua foi e taua mo outou uma i Samoa, matou i nei i Niu Sila ma so o se tafa o le lalolagi o lo o faafogafoga mai ai lo tatou aiga Samoa. O lea ua tatou foi foi la i le faavae o le FAST, a lou aiga, o lou nuu, o lau ekalesia ma silasila totoa i le loto pulea, aemaise o le ava malosi e pei ona saunoa i ai le Afioga i le Minisita, aua o oe foi o lau Afioga o lo o i ai le Taitaifono ma le Komiti Faafoe o le puleaina o le ava malosi i totonu o le atunuu. O fea ua taoto i ai lena vaega? Ua tau sau i lalo ia le fuainumera o faalavelave sa tutupu ae tou te le i seei atu i le faigamalo fou ma ni faiga faavae fou lelei i le mea lea. Sa fai le fono a le pulega lea i le vaiaso na tea nei. Sa toe aumai ai foi le update ia po o le faamaumauga foi mai le i le Ofisa o Leoleo, ia ua matauina le alu i lalo o tulaga o sauaina ma faalavelave faafuasei e tulai mai ona o le ava. O se tala fiafia lea Savea. Ia, ae o lo o mataituina pea ia le alu i luma. O lea e tau pea ona matou vaavaai. Ia, po o le a foi se ni statistics po o ni fuafuaga e aumai i le tatou faamasinoga. O lea foi ua matou feiloai ma le faamasinoga, ua faailoa mai foi e latou le alu i lalo, le alu ifo i lalo o faamasinoga, i luga o le mea lea o faavae atu ona o le ava malosi. O le tulaga lelei lea lea ua tulai mai, ae e ui lava na alu pea i lalo le tatou fuainumera lea, ae e ao pea ona fautuaina le atunuu. O lo o i ai lava le ava malosi la e taa i tua. E le o, o la lava e faatau faatau lena lava i isi faleoloa ia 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 vodka ia ma mea ia na, na taofi atu. E tatalo atu ai i le aufai faatau oloa ma, ma nisi foi o e faatau lenei ava, e aua le faia. E aua le faia, e le maua ai le soifua maloloina ma e tutupu mai ai faalavelave. Ia, ma O le isi tulaga Savea na, na matou, o le masalo ua faafofoga foi le atunuu i le, i le whisky lea po o le, le rum, le rum lea na aumai i Tutuila, mo mea foi o Woodstock, lea na faapea o le a i ai ni tapenaga o ni moliaga. Ia e fai lava e 7 le mo mea o pallets. E fai lava sina tele, ioe. Ia o lea foi la ua i ai le fuafuaga a le matou Matagaluega, o le a faatau. O le a faatau le ava lenei, ae aumai le tupe e ave e fai ai se mea aoga. O lo o i ai foi nisi o ava na, na aumai e le Matagaluega, mai nisi foi sa faatauina ava nei faasolitulafono. O lea foi la ua fai ai le matou faaiuga i le vaiaso fou, o le a faaleaogaina ai nei ava, pe tusa ma le 50,000 lona tau. Ae o le tulaga foi lele Savea, ua le manaomia le tulaga o le seleni, ua sili ai le faaleaogaina ona o ava na maua mai i lalo o le solitulafono. Malo, faafetai i lau Afioga. Taua tele lea vaega i le faalogologo atu le atunuu, aua e moni au, o le ava malosi o se tulaga lea e aafia ai tatou uma e tagofia. So, it's also on the bottle itself. Drink in moderation. E le faapea o se inuga foi lele e fai ai ni fusuaga ma ni tulaga faapena e mapu i ai lea taimi ma lea taimi e fai ai talanoaga ma fesootaiga uo ma e masani i le agaga lelei. Ae le faapea o le a e matuai e inu ai ina e ma te le o talanoa atu ma faaosooso atu ma fautuaina outou tou te o e fai. Ae don't cross that line, pei ona saunoa i ai le Afioga i le Minisita. Aso 20, toe taofia le fono o se o Tesema o lenei tausaga, ma ou te iloa foi o le fono mulimuli lea i lau Afioga i le Sui Palemia. I mataupu ia e tulai mai nei i afioga i alii faipule ia ua faamavae mai o latou sui o le avea o se sui o le HRPP. E le o faamavae, I mean it's clearly o lea e matua manino le mato o le vai, e le i faamavae i o latou nofoa, faamavae i o latou sui, o ni sui o le Vaega Faaupufai o le Faamata e oo ina faatino ia ni faiga palota, pe te i ua i ai se option po o se vaega e silasila i ai le Palemene po o le Malo foi o tulai mai, pe lava le fuainumera o le itu a le Malo latou te talepea ai le Tulafono lea, lea na fai nei o suiga o faiga, o faiga palota, aemaise foi o le fegasoloai o ina ia taofia ai le toe ave o le mataupu i le Faamasinoga. O fea o taoto i le tofa a o sau matematega i le mataupu lea lau Afioga i le Minisita, lau Afioga foi i le Sui Palemia ma lau Afioga foi i le Loia Sinia o le Tulafono? Faafetai Savea, masalo le isi lea mataupu o lo o mataituina e le atunuu, ona o le lototele foi o nei alii faipule ma latou faamavae mai le pati o le HRPP. Masalo na e manino le atunuu, a e faamavae ona o le Tulafono o lo o i ai, a e faamavae mai lau pati ae e alu i le isi pati, e le mafai, e tatau ona toe fai le palota laitiiti. O le tulaga o le faamavae mai o alii faipule nei, ua faamavae mai latou i le pati. ae le o o i le isi pati. O lea ua faamavae mai, ae ua tutoatasi i latou. Ia o i ina la lea o lo o i ai le faafesili, aua o le Tulafono lava ia o lo o faapea mai, e faamavae, e sa le faamavae mai i lau pati na e sau ai i totonu o le faiga palota po o totonu o le faigamalo. E sa lou faamavae mai ae alu i le isi pati. Ae o sui nei, e le i o i se isi pati, o lea na faamavae mai, a la ua omai tutoatasi. Savea, ia ou te iloa na o le faamasinoga e mafai ona latou toe aumaia le tali sao o le mea o lo o taoto ai le Tulafono. O le tulaga ia o le Palemene, ia o lo o pei ona silafia, pau le mea e mafai ona ou talanoa atu i ai i le taimi lenei o lea ou te iloa, o le ua molia ia sui nei, ua ave i ai latou moliaga ina ia tali atu le Palemene i le aso e toe tauaofia ai le Fono Aoao. Pau la o le mea, a faapea e tetee i latou, ia o lona uiga ua foi le mataupu i le Faamasinoga. Ae a faapea e talia i latou le latou moliaga, ia ua toe fai ia palota laitiiti. Ia masalo o se faaopoopoga atu la i lena mea. Malo. Ae tatou talia ia i le aso 20, se i tatou saili po o fea e i ai le finagalo o le Maota, ia aemaise foi le Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai. Manatu ua, o lea ua tauaofa'i atu se manatu ma se lagona foi i mataupu sa fia maua i ai le tofa i lau Afioga. Ia, ua uma atu ia se lagona, ae lafo atu ia i lau Afioga. Ia, ne i te i ua le toe maua se isi avanoa e faafetaia ai ia le taputapuaiga a le atunuu i lau Afioga, ia aemaise foi lou itumalo o lo o alaala ma papaaao i fafo, ia aemaise le tu mai i le foe vaaia le tatou Malo o le Sui Palemia, a o toesea le Taitai o le atunuu, le Tamaitai Palemia i le Afioga i le Sao Faapito, ia ma faamanuia ai foi le Kerisimasi ma le tausaga fou i le tapuaiga mamalu a Samoa. Lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai Savea. E toe tasi lava si mataupu lea e fia faailoa atu pea i le tatou atunuu. E atonu foi e aoga mo le silafia. O le vaiaso na tea nei, sa liuliu ai le tofa a le Kapeneta i le tulaga ia o malaga o aupiki po o malaga faavaitaimi, o lo o faapena ona agai atu le tatou atunuu i Niu Sila. Mo le silafia, i le taimi nei, ia, e le o auai mai le tatou Palemia, ia aemaise foi le Minisita, le Afioga ia Leatinuu, o ia o lo o gafa ma le scheme lea, ia, po o le galuega ia faavaitaimi i Niu Sila. Ae na tulai mai le popolega tele o le Kapeneta i le tulaga o lo o ua i ai le faagasologa o ia galuega. O le mea muamua, ua vaaia le omai o kamupani mai fafo, ua omai lava i latou ma faapena ona saili o latou tagata ma fili a latou tagata e ave, ia, ae ua le agai sao mai i le Malo o lo o, o lo o faapena ona faagasolo lelei le fuafuaina o nei malaga. O le tulaga foi ona o lo o i ai foi le vaega lea o lo o o i Niu Sila, ah, sorry, Australia. O Australia, e o 3 tausaga o lo o ua offer mai e Australia le mea lea o le visa, le residency visa, 3 tausaga. E silafia foi, ua fai lava e Australia lenei mea ina ua uma le latou palota lea talu ai nei lea na malo ai le pati fou, lea na tulai mai le malo fou. Fai lava le latou faaiuga ma amata ona avatu tagata nei, a o lea e le i soalaupule le tatou Kapeneta i faiga faavae e tusa ai ma le o lea o tatou tagata. Ua a alu le tagata i le 3 tausaga ua faamavae mai. Aua e uma loa le residency visa, citizen i Australia loa. Ia o ai la la a le fia alu i Australia? Pei o mea na lea ua i ai le tofa i le Kapeneta, o le a faatino malaga ia pei ona tuuina mai mo le masina o Tesema. Ae ua taofia le tumau, ua put on hold ia malaga o lo o fuafuaina mo Ianuari. Se i tau se i toe taliu tasi lava le Kapeneta, se i address pe iloiloina tulaga o lo o i ai le faiga faavae i le taimi lenei. Ia, o lea foi la e talia le toe afio mai o le Minisita, o ia lea e gafa ma le tapenaga lana soa komiti o le Kapeneta i faiga faavae o lo o i ai, ina ia faatopetope tulaga ia, aua e le o teena. E le o teena po o taofia e le Kapeneta lenei foi faamanuiaga o maua e tatou tagata. A o le naunautaiga o le Kapeneta ina ia faagasolo lelei ma fuafua lelei le faagasologa o le o alo ma fanau i fafo ma toe foi mai. Ia, o lo o vaai foi le Kapeneta i le isi itu, ua amata gaogao ia nuu ma afioaga. Ua leai nisi e tautuaina matai o lo o faapena ona nonofo i nuu ma afioaga, ia ua leai se sootaga. Ua leai se sootaga a le faleupolu ma matai. Ua toe alu lava le matai ia e fai lana ia feau, ona ua toatele ua agai i fafo. Ae le aveesea ai le itu aoga o lenei faamoemoe Savea. Ia o le toe faailoa atu lena o le tulaga o lo o i ai, masalo se aotelega o le a tuuina atu i le vaiaso fou pe a toe taliu mai le Afioga i le Minisita. Ae o tulaga ia pei ona e saunoa ai i se faamanuiaga, ia e i ai le manatu Savea e toe maua foi se isi tavanoa leaga o lea o le a malaga mai le Toa Samoa. E laitiiti foi sau faamanuiaga, ae o se meaalofa tele lea mo le tatou atunuu pe afai ona masii mai lo tatou au. Ia ou te iloa e le iloa pe te malaga mai Savea i le vaiaso fou tou te omai i le au ma le au. Ia tatou feiloai ai nei. Malo, Ia ae le aveesea ai le agaga masani ia i si ou itumalo o lo o faapena ona tapuai mai. Ia faafetai tele latou tapuaiga Sa Leaula, ia aemaise foi le Lealatele ia Tuala ma Sala, Tevaga ma Vaifale, ia faapea foi ia si ou nuu i Patamea, i tulaga foi i le Soomalo ia Lauano, ia aemaise foi le Faleaana, ia aemaise foi i latou o le matou itumalo o lo o afifio ma papaaao i Niu Sila, ia po o fea lava o le lalolagi o lo o maua mai lenei faasalalauga, ia e momoli atu o alofaaga. Masalo o le tele o le taimi o lo o totoe o lenei tausaga, ia o le a ou alu i Savaii ma si ou aiga ma te tafafao ai, ma faatali mai le Toa Samoa, ia mo le taunuu mai. Ae faamanuia le Atua i le tatou atunuu o lo o faapena ona maua mai lenei mafutaga i lenei aso Savea. Ia e le faagaloina lava le aotelega o le tatou atunuu o faapena ona afifio papaaao i nuu mamao, ia i talosaga foi ma i taimi uma o lo o momoli ai tatou talosaga i le Atua. Ia saogalemu outou soifua ma faautu pea i le Atua le malosi, ia aemaise o le tofa ma le faautaga i tatou atunuu. O le toe tala lea i lenei itula, momoli lava le faafetai mo lou avanoa Savea. Malo faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia po o lau Afioga foi i le Minisita. Ia, fai foi ma fofoga taumomoli o lenei itu o le vai ma lenei itu o Aotearoa ma le lalolagi, e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava mo le taimi ua faaavanoa mai, faafofoga le atunuu, mo foi so latou silafia i mea o le a tutupu, ia, ma mea ua valoia, aua ia le lumanai, ia ma mataupu taua lena mo le silafia e le tatou atunuu. Manuia tele lau Afioga ma le faletua ma le nofo alo ma le aigalii, tiute ma faiva alofilima o lo o feagai ai, aemaise o le feagai ai o le tauaveina o le Sui Palemia mo lo tatou atunuu lautele ma le Aiga Kapeneta, aemaise o sui usufono mamalu o le Palemene. Manuia tele lau Afioga, faafualoa le soifua tautua ae faasoifua ia mo le taimi nei. Soifua Savea. Ia soifua ia lau Afioga. Faafetai. Tai.